Быйыл аан бастаан Олоҥхо ыһыаҕа Уһук Хоту сиригэр тэриллиэҕэ. Дьаҥ улууһун олохтоохторо бары биир киһи курдук бэлэмнэнии уонна тэрээһин үлэтин көхтөөхтүк саҕалаатылар. Бу үлэҕэ улуус кииниттэн Баатаҕайтан 400 километр тэйиччи сытар Суордаах нэһилиэгин дьоно кыратыттан кырдьаҕаһыгар диэри эмиэ кыттыһар. Олоҥхо ыһыаҕын уон сыллаах иккис түһүмэҕин республикатааҕы Олоҥхо комиссията Дьааҥы сиригэр ыытарга быһаарбыта. Бу былыр-былыргыттан элбэх омук түөлбэлээн олорор уһук хотугу сиригэр аан бастакы улахан түһүлгэнэн буолуоҕа. Биһиги элбэх омулеттары оҥоро сылдьабыт. Омулеттары, харысхал бэлиэлэрин. Бу үлэбит бүтүнүүтэ уруһуйа харысхал. Саха да буоллун, эбээн да буоллун, эбэҥки да буоллун, чукча да буоллун, ненец да буоллун, алеуттар да буоллуннар, чисто буквально харысхал бэлиэлээхтэр. Дьааҥы сирэ былыр-былыргыттан саха мукутуйан үөскээбит сиринэн биллэр. Халыҥ хахха хайаларынан хаххаламмыт уһук хотугу сиргэ элбэх олоҥхоһут төрөөн үөскээн ааспыта. Ол курдук, сурукка бичиккэ киирбитинэн уонна үөрэтиллибитинэн Дьааҥыттан төрүттээх барыта хэттон алта олоҥхоһут баара биллэр. Биһиги үс сыл булла олоҥхонон үлэлээбиппит. Билигин бэйэбит дьыссааппыт иһигэр үлэһиттэр түмсүүлээхпит. Ол түмсүүбүтүгэр булана олоҥхо персонажтарынан дидактическай оонньуулары, куукулалары тигэбит. Уонна оҕолорбутугар ол үөрэтиибитигэр ону туттабыт. Оҕолорго бэйэлэригэр эмиэ олоҥхолортон быабаттаан тураттарабыт, ону оҕолор наалыналлар. Дьити курдук хас биирдии нэһилиэк олохтоохторо төрөөбүт дьааҥыларын үтүө аатын ааттатаары биир киһи курдук улахан түһүлгэ бэлэмигэр кытталлар. Онтон эрчимнээх эдэр ыччата итиэннэ кэскили түстүүр сир симэхтэрэ кырачаан оҕолор төрөөбүт дойдуларын удьуор олоҥхоһуттарын сырдатыыга уонна үйэтитиигэ кэскиллээх үлэни саҕалаатылар. Дьэ бом Аллараа Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Дьааҥы.